Jadi, kapado ibu bapak, uni-uni, mande-mande, nan lah baniaik dan mampu raso fisik dan materi ka Tanah Suci, rancak katiko sehat, katiko lai iduik ko pai ka sinan. Yo, katiko lai iduik, Kak. Tek lai lah. Yo dah. Jadi, bilo pai ka Tanah Suci tu, katiko sehat, lai katiko lai iduik juo. Kalau beko ndak sehat awak, lai bisa doh. Pi jo kurisi roda jak siko. Kalau ndak iduik awak, lai bisa jo. Dibadal dek urang pi pahalo, tantu ndak samo jo awak ka sinan lah. Ado badal umrah namo. Umpamonyo, kan banyak di urang awak. Ya, ndak lah banyak, kini lu banyak lah, alun tahu mungkin ya lah. Bilo ngku pai ko, bulan itu ah. Dek ngku, badalan umrah amak dek ngku. Kalau awak, ado ayah awak, amak awak, suami, istri, anak, urang yang bajaso ka awak, nan awak alun sanggup ka Tanah Suci lai doh, pai haji atau umrah, kok ado urang barangkek, tatolong ka urang tu badalan umrahan ciek. Sia nan diumrahan tu? Urang nan maningga. Nah, itu indak bisa digantian doh. Nan lah maningga, kok ado. Badalan beko, biasonyo, kalau ambo monian tu, pai ambo mikat, "Labbaika Allahumma umratan li," sia namo urang tu? Sabuik namo urang tu. "Bin," sia namo ayah e? "Fardan alayya lillahi ta'ala." Tu ambo umrah. Ambo umrah, sudah ambo tibo di Mekah, ambo tawaf, ambo sa'i, tahalul, lah salasai, beko mandoaan, "Allahumma balligh thawaba umrati ila ruhihi," kalau laki-laki, "ila ruhiha," kalau perempuan. Ya Allah, sampaian pahalo umrah ko kapado almarhum si anu bin si anu. Tu mambadalan umrah namo tu. Itu untuak urang maningga. Dan kadang urang pun ndak tapikia ajo. Urang maningga ko nyo kecek ndak ado sajo. Lai ado jo ayah lai, Kak? Ndak ado lai. Ndak ado urang kecek salah. Lai ado jo ayah lai, Kak? Bini lai, Kak? Ndak ado lai tu. Kalau ndak ado, tabayang lai, Kak, ndak ado, takana lai, Kak, tu. Contoh, rang gaek awak pai ka Malaysia, nyo lah barumah lo di Malaysia. Batanyo urang ka awak, awak di Dipen, amak awak di Malaysia, ayah awak di Malaysia. Tanyo urang ka awak, "Lai ado jo rang gaek ni?" cek urang ka awak, baa cek awak? Lai. Lai. Tapi nyo ndak pulang-pulang ka Indonesia, ko ndak pulang-pulang ka Dipen dah. Jawek awak, lai ado jo rang gaek awak. Tapi kalau rang gaek awak pai ka alam barzah, baa kok kecek ndak ado rang gaek awak lai? Ndak ado, jawek awak. Lai, tu kama nyo? Nyo lah pai jauah, nyo ndak baliak lai lah. Tapi kalau kadang-kadang walaupun ka Malaysia nah nyo, tapi nyo ndak kawa baliak kamari kan. Yo ado nyo. Lai ado jo rang gaek, lai, lai ado jo almarhum, lai, cuman nyo ndak di Dipen, itu masalahnyo. Makonyo kalau itu lai takana, urang gaek awak, urang bajaso ka awak, lai ado parasaan awak, tapi nyo ndak basamo jo awak di kaluarga di dunia tu, mako takana lai awak basadakahlah untuak inyo, bakorbanlah untuak mereka, umrah untuk mereka. Itu masalah mambadalan umrah. Dan informasi, ambo insya Allah jadwal barangkat ambo itu insya Allah 11 Februari. 11 Februari bisuak, kalau ado uni-uni, ande-ande awak, lokak-lokak nan lah baniaik, lah baniaik taun bisuak, tapi awak lah ado kini, rancak kini, apo mangko rancak kini. Kalau ndak taun bisuak kan baa doh, ambo insya Allah, insya Allah. Acok sajo kini, insya Allah. Tapi baa rancak kini ko baa. Pimpinannyo bisuak buya karajaan tu. Umrah Akbar jo buya karajaan nan soleh. Baliau langsuang pimpinan umrah tanggal 11 Februari. Ambo cuman pambimbiang nyo mambimbiang sinan. Ya, kalau buya, ndak mungkin lah buya gadang mambimbiang awak, buya karajaan tu mambimbiang awak sinan tu ndak mungkin lah, ya, dah. Tu kami ketek-ketek, guys, lah, mambimbiang. Bulan Februari tu pambimbingnyo kalau dari nagari awak, insya Allah ambo Angku Yusra. Angku Risman masih dalam ragu baru. Jadi tunggu-tunggu lah, kan. Tuangku Arif urang sumando awak. Tuangku Arif urang Paninggahan, kan sumando awak sumando. Tu pambimbing bisuak tu. Pimpinannyo, Buya Karajaan. Barangkek tanggal 11 Februari, lansuang dari BIM manuju Jeddah. Ndak singgah-singgah doh, ya toh? Kemudian 13 hari pulang baliak. Dapek duo kali Jumat, dapek di Makkah Jumat sakali, dapek sakali Jumat di Madinah. Kemudian dapek bulan puaso 4 ari labiah kurang di Makkah. Makonyo kecek ambo, rancana taun bisuak pipitih lah doh, kini rancak. Taun bisuak tu rancak jo, tapi labiah rancak kini jo guru, maambiak barakah guru. Kok lah ado rancana, lah ado niaik, yo ndak? Ado raso kasanggupan, 11 Februari tu barangkek. Karonyo 100 urang bateh yang kini ko tiket dapek 100 nyo. Kok Buya Karajaan ko dapek pesawat kecek yo ndak? Tapi tiket tu lah babooking, nah itu dapeknyo 100. Kini sekitar 60 lah baru. Nan ka pai ndak urang Ripek sajo, ndak urang Solok, ndak urang Paninggalan, urang Padang, urang Pariaman, banyak yo ndak? Nan taragak jo Buya. Kemudian, umrah di bulan puaso, Nabi mangecekan samo jo haji pahalo. A kecek Nabi ado ibu-ibu, "Bu, caro awak yo. Baa mangko ndak namuah ibu haji jo ambo?" kecek Nabi ka ibu-ibu. A kecek ibu-ibu ko, "Baa ambo ka pai haji, ya Rasul, tiok bulan haji, di majikan jo anak jo pai. Unto tingga karajo, ambo mangarajoan sado lamo, bagian makan unto." A kecek Nabi awak, "Idza jaa Ramadan, kalau tibo bulan Ramadan, fa'tamiri, umrahlah ibu. Umrah di bulan Ramadan, samo jo haji jo ambo." Dan pai jo Buya Karajaan bisuak, duo kali, insya Allah, paliang kurang umrah di bulan puaso. Dapek awak baalah raso sumbayang tarawih di bulan puaso, di Makkah. Dapek awak puaso siang di Makkah, baa mode urang barabuik-rabuik ka makanan. Tapi kalau awak, pakai awak ndak pakai barabuik-rabuik makanan, kiro nah. Nyo ado nan barabuik makanan, nah. Nyo banyak takjil-takjilan tu lah. Awak ndak prioritas tu, tapi tak taragak lo, awak. Oh, buko sajo di sini, sini sajo buko buliah. Kemudian, mandoan, insya Allah, salawat dulang. Lah pernah mandoan salawat dulang? Di Makkah lah cubo. Lah ado tadanga ado urang salawat dulang Makkah. Halo, lai. Insya Allah, tapi ndak di Makkah bisa tu. Insya Allah di bulan Februari tu, antaro 11, 12, 13, 14, manjalang ka, rencana awalnyo di Makkah tu, tapi izin di Makkah ko agak susah. Balian mungkin di Madinah. Hari baa bisuak, tuanku punyo travel umrah ko nyo pai tu malengkapi perizinan untuak acaranyo di Madinah, mungkin di kebun kurma sekitaran kota Madinah, tablig akbar dan kesenian Indonesia. Kalau sudah ulang, lalu diharam juga. Kesenian Indonesia, tablig akbar Buya Karajaan, ceramah Buya Karajaan, salawat dulang, kemudian Maulid Nabi versi Yaman. Karano kok badikia di siko tu dibayar lah kadang dai, jadi barang pitih deh. Cubo dikia Solok dai lah kadang dai. Sana kan nyari-nyari yang saro, tangguang nyo pitih, urang bayar. Nyo nan ka pai ka sinan, ka pai juo. Nyo nan ka sinan, nyo. Salah dulang, nyo tu ambo nyo payuah, nyo. Ambo nyo payuah tu kurang, ado urang batalah. Tu si John Cakra nyo sadang bausaho. Contoh doa nyo lah. Kok pai nyo berarti seru lah tu. Ceramah Buya Karajaan, kecek Buya Karajaan wak Maulid Nabi di Madinah. Insya Allah, nan ado rasaki, barencana, kok taun bisuak kan rencana pi lah ado, rancak kini pai. Ma nan alun ado, tolong doaan, yo toh. Sukses acara jo Buya Karajaan ko, sampai ka basalawat dulang sinan andak. Dulang babao dari siko, lah tangguang jawek urang tu. Tu barangkali, ongkosnyo bara, Ngku? Ongkosnyo, apo itu? Ongkosnyo tigo macam. Nan pitih sadang ndak sayuik tu, ongkosnyo tigo satu. Wak pitih wak sayuik nan indak, balabiah nan indak, ongkosnyo tigo ampek. Padahal pitih dia banyak tu, ongkosnyo tigo lapan. Nah, jatuah lah bukan tu. Babeda-beda lah, kan? Apo beda? Hotel babeda. Ongkos tigo satu, itu bajalan ka masajik kiro-kiro ado jak siko ka simpang ka, manjalang Poya simpang mo? Mantiang. Sekitar itulah, lebih kurang. Lah sampai dah tu. Sekitar itulah, ya, nah. Tu 31 ongkos tu. Ongkos 34, bajalan kaki jak siko, kiro-kiro sampai ka Ampek Ciak lah. Mungkin sampai lah. Sampai ka rumah tampek Uncu lah. Ya dah. Uncu, Uncu ni lah. Uncu. Ya, tampek Uncu je tu apa. Ya dah. Ongkosnyo 38, itu jalan kaki jak siko ka Iler lah. Hotelnyo sajajar. 31, 34, 38. Jadi, mambimbiang murah. Di hotel yang ongkosnyo 31 tadi, itu adolah sinan pambimbiang. Hotelnyo letak di sinan urang, alhamdulillah. Tu agak jauah dari jalan saketek, agak banyak lah pahalo tu, yo nah. Hotelnyo letak di nan 34 urang, alhamdulillah. Tapi kini nan mandaftar ka ambo tu rato mambayia 34 tu. Nan mambayia 38 dari sekian puluah urang tu baru sekitar labiah kurang 10 labiah lah. Jadi sabalum itu, karano nyo 2 bulan tu takuruang nyo. Tak tolong sampai-sampai ka ande-ande awak, uni-uni awak, sagalo macam, eh. Yo nah, kalau ado nan nak pai dalam rombongan Buya Karajaan, tanggal 11 ko, kalau bisuak rencana, ayo lo. Ah, tapi pikir ado kini bisa lah pai je, jan nak bisuak, eh. Nah, itulah dulu, kok dapek sakali pai ka sinan tu, ah, kok ndak taulang liak, nan sakali tu diusaho sasampurno mungkin. Tapi kok ka Solok, ndak buliah awak kini ka Solok lah, bisuak pai se lah liak balai, sakian ndak ka lamo dah. Sekali lagi, terima kasih dan mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.